aso nei o le aso whamanatu mō tina, whaatalofa tua I tina o tato EKALESIA. Ia e mai se fo I tina o tato watunu o le amau o mai le nei, sauninga po le nei whaasara launga. O le aso whamanatu o tina. The whole focus is on mothers, o le autu atoa o tina, le nei aso. O le aso tu lai mai ei whanau mo whaafitai o lato tina e ala I mea alofa, e ala I upu whaafitai e ala le whamalo. But really, the focus of this day is God, not mothers. O le autu o le aso ni, o le atua, e le o tina. O le tina o le mea alofa mai le atua. O le alofa leo le atua te tono le ainga. O le mea alofa le atua mo whanau, e mai se fo le ulu le ainga. So le aso nei o le aso le atua. Pea atua e a tau se aso e tau na o mai e tina le wharesa o le aso le nei. I aiwi I le atua whawhetai tatou whaalatalata mai le nei tai au. Tatou te manatua God gave us mothers. God blessed us with our mothers. Amazing mothers. God loved of us through the love of our mothers. Comforts us through the comfort of our mothers. And if you are grateful and thankful for your mother, remember, she is God's gift to you. A whapeo whaatumulia lo loto le whawhetai, ma le vi inga le atua ono o loti nā, I e mana tua, o le mea lofa nā le atua mo oe. O ia te tau na ave ele vi inga ma le whawhetai le aso nei. O ia te tau tatou mana tua ma le loto whawhetai tele, ono le mea lofa e ala mai o tatou tina. She is God's gift to you. My mother passed away 42 years ago, but my gratitude to God for blessing me with an amazing mother will never leave me. I will always be grateful. It's always fresh in my heart. So today may be known as Mother's Day, but really it should be a day to remember God's gift to the world. So stand with me to lai mai le nei tai au. A whapele o maua sau mea alofa le aso tina wa le manatua o e lau whanau. I e manatua o oe o le mea alofa le atua I le lalolangi, I le EKALESIA, ma le tau a inga. O lau vi inga, awane ave sia ono wala iso mea alofa. I ati le ona e vivi I le atua langa le aso nei. Tato te whamanatu na I le alofa o le atua le lalolangi. E ala le mea alofa o tina. E ui o le e nisi o tato tina. E uina le ai le mawhaina ngalo ia I tātou le alofa, le whata ita inga, se whata ita inga le lein, whata atia o tātou tina. Si ilo loto le nei tai au, ta pena lauvi inga whafoi I le atua, ono le mea alofa o tātou tina. Le atua mātou te tutu ma le anganga whafta I tele, au mātou manatua o mātou tina. Ma le latou ngaluenga sa whaia ia I mātou, le tau singa, le a o inga, ma le alofa whaatina o le alofa lava lea oe. Mātou te sie e o mātou loto le nei tai au ma vivi I ati oe, ono le mea alofa le tina, wa e whaia mo le lalolangi atoa. Tu maui ati oe lovi inga, ono lo suafa Yesu. Amen. Tatou te oli oli, tatou te whawhetai, ia Yesu le keriso le ola e ola, nei mao le vitami, ta I mea whale o ngātau lava o keriso na whiu mai lunga. Tatou te oli oli, tatou te oli oli, tatou te whawhetai, ia Yesu le keriso le ola e ola, nei mao le vitamita, I mea whale o ngātau
iti le tua nei tau. Luluina, la potuina, elefa atu baleina. Olo atu anate abea, uile papa sili ona mawalunga. Te fa apa atu yo te fa yala ufina unga. Ola wa miutonu, e maya Yehova, le tofio awa luluina. Luluina, la potuina, alefa atu baleina. Olo atu anate abea, uile papa sili ona mawalunga. Te fa apa atu yo te fa yala ufina unga. Ola wa miutonu, e maya Yehova, le tofio auna. Soy fualo uatua, soy fualo uatua, fala ulele lo uala, hebua bua yo uluma, utamba lo alofa, ole fua agia yo uluma. Fai toto o seori na manu malo ile taua o etama ete fali lo au ilo fale apitanga. Aleluya aleluya osana fifile bulo wanganga le aise openga tuba faiba e manu malo bana e soy fualo uatua e soy fualo uatua e fala ulele lo uala e bua bua yo uluma e utama olo alofa ole fua e agia yo ulu soy fuamuna e soy fualo uatua e soy fualo uatua e fala ulele lo uala e bua bua yo uluma e utama olo alofa ole fua e agia yo uluma e utama olo alofa ole fua e agia yo uluma e utama olo alofa ole fua e agia yo uluma. Amen. Hallelujah. Via oetama. Hallelujah. Ke feita watu le salamo se la ulua fitu. Mai a faiele atina e Yehova le fale. E ngalulu e fua i latou o e atina e. A faiele leo e Yehova le ai. E mataala fua o le na te leo ina. E le au ngāia te o tō o na tūlai le tae au lava. Ma whatuai o na mānawa ma ai i le me e ai o le tinga. E whapea o na avatu e hia le moe i lana pele. E le o tātou ni tangata ma whai o na whaalango ia i tātou lava. Tusa lava po le ale ata mai le whawino se fale. Po le malosi le leo ino se a ai. E le ma whai o na tātou whai nei me au noa. Ma le mana ma le whamanuianga le atua. E whaatau waa le whawino se fale pe ale o iai e ofa. E whaatau waa le leo ino se a ai.
Pe ale o iai Jehova. E matua pule ao lava le atua I mea uma. A whai ele a fia o ia a tātou ngaluenga uma. O la o tātou whai a fua mea uma. Ai a whai o ia o lo tātou tofi. Whai mai le whai salamo e na te fo aina mai le moe. Le malo longa. E na te fo aina mai le file mu. File mu le whauina o lo tātou whale. File mu le leo o le ai. I lo tātou wheala I lunga I whenga luenga ma le tāo oto I lalo I momoe e fōa ina mai e le atua le file mu. E le ai se mea tātou te popole ai. A wao le atua le ai ana mea uma o I o lo whasoso ina mai. Amene. O le ala se mea tātou te tau o le tātou whaia. Whaasanga a e o tātou mata ia te ia. Tu a toi ai lo tātou whatua tua. O ia lo tātou leo e le tu le moe lava. O ia lava e manuia e mea uma tātou te whaia. Amene. Hallelujah tama. Whai maila wa fionga. Ele ai ma se manu lele pa u ele pe ale ai se whatanganga ale tama. O lo e pule e mea uma. Ile nei tae au. Mātou te fili e wha mawalalo mātou loto I o luma. Ma whaasanga a e o mātou mata ia te oe. O oe lava o le pule sili e se. Hallelujah. Hallelujah.
pule mea uma. E pule au le langi ma le lalolangi. O e lava o le tupu. Matou te vi ia o e le nei tai au. Hallelujah. Lea tua mamana. Matou te vi ia o e. Tina o le aso nei o le aso e whatatau I le atua. O le aso e whatatau I le atua. We are not the focus. Ele o le tumutumunga tātou tina le nei tai au. O le atua le tumutumunga. Aua ne I whaanoa nono loto le nei aso pe au le manatua o e se isi.
O lo manatua oe lo tamā lo atua. Fia whamanatu atu sa le whata oto lea. O le hautua le mueli le winga o le avale lei. Po le tina. O le ava ami o le lei. O ai ea se na te maua. E siri lo na tau I penina. O whaatua tua I a te ie le loto o lana tane. E le mativa o iei o loa. E anga le lei o ia I a te ia. A e le anga le anga I a sa uma o lona o langa. Na te sa I lia fulufulu maa moe malino. Wanga lua e ona lima ma le fia fia. E tusa o ia ma le vaa o le whaatau o loa. E mama o le mea au mai ai ana mea he ai. E tu lai fwe o ia a o pō lava. Ma watu mea ai ilon a inga malinga luenga ua tō fia I ana au na teine. Ua mana tunatu o ia I se whanua. O na mau ai le eia o le fua o na lava lima. Ua ia whai ai le tō vine. Na te fusia lo na suru ngā titi le malosi. Na te wha malosia o na lava lima. Ua iloa eia ua le leila na tau. E le matela na la mepa I le pō. Ua tu uatu eia lo na lima I le kise. I le kisuro. Ma ua tango atu lo na lima le peleke. Ua wha maa fola lo na lima I le ua ti ngā ina. Ua tu ina atu fo ilo na lima I le ua mativa. E le fefe o ia ona o lo na ainga I le kiona. A wā o ofu lo na ainga uma I ofu mumu. Ua whai ia afu mona. O le leva vai, o le ia vai, ma le ia pauli. O na ofu ia. Wai longa lana tane I whai tutoa. Pe asau whai o ia whaatasi matoe I ina. O le nuu. Wa whai eia lo na ofu lino. Ma whaatau ai. Ma avatu ai fua I whaatau o loa. O le malosi ma le mamalu e whai mona ofu ia. Wa ata foi o ia I aso o lumanai. Wa tau tala o ia ma le poto. Wa ilona lau whaiva le tū la fono le alofa. Wa vaava ai o ia I a mionga alona ainga. E le ai foi o ia I me ai ale pai ye. E tū la e maila na whanau. Ma whaafetai I a te ia. Ma lana tane foi e vivi I a te ia. Tu atele whawhine a mio le lei I lātou a o oe. Wa whaasili oe ia I lātou uma. O le matango fie, o le pepelo lea. O le mea whaatau waa le la le lei. A le whawhine wa matau ia Iova. E vi ia lava o ia. A watu ia te ia le fua o na lima. O ana ngaluenga foi. E vi ia ai o ia. E whai tutua. Whaatau waa le la le lei. Whaatau waa. Beauty is fleeting. But a woman who fears the Lord must be praised. Te le tata wa mate le te unga. Au le loto o sila sila ia I le atua. Toi whaafou tatou loto. I le o ngā tatonunga le mua le mea lo fina ngalo I le atua mo I tatou. E na ia tu la e mea tatou whanau. Ma whaamanuia ia I tatou. Today is not just about mothers today. It's about our mothers who have gone, who have died, who have finished their race. We remember them with gratitude. We remember them with thanksgiving in our hearts. Tatou te manatua le lato influence. Lato ngaluenga sa whaia I tatou. Ma le loto whaafitai ma le vi inga le atua tatou te manuia manatua I lato le nei fo I aso. Tina, te whamanatu atu tatou priority. Mai o le matango fie, po le au le lei ma le matango fie o no te unga le lalolangi nei. Mai e pepelo, a wai le tū mau. O le mea whaatau wa a fo ile au le lei. Alfa fine matau ia Iova. Pe ia lava o ia. I tātou whātau waina leo la matau ia Iova. Ia mamafa yo tātou loto le matau I le atua me uma tātou te whaia. Avi ia tātou le atua. Kakau ke le mo mea se vi inga mai sangata I lalo nei. Let's go for the pleasure of our God mothers.
Ia tātou whaamua le oli ma le vi inga o le atua e mea uma tātou te whaia. A pati Iesu launga lue. Wa uma mea. Le ise isi mei au tawha ia whai le atua mo tātou malos. O a me tutupu i lau whai ngā malanga. Tau lai lau ai i le atua. O ia o loo pati mai. O ia o loo mai moa mai. O ia o loo whaamalosi mai. Tātou whaamalolosi. Amene. Ia whaamanu ia tele le atua i tinao tātou ekalesia. Ile nei tai au. Father, we bless you. As mothers of this house, we bring glory and honor to your name for all that you have been and you are to us. Ele o se aso e whatatau ia I mātou. O le aso e whatatau ia te oe. O le aso e whatatau I loa lofa le lalolangi e ala le ngaluenga tina. Whaamana tui na ai lo wanga le leito tonu ainga ta itase le matafa ioi ia le tina. Le ono sa e ma le whaapale pale. Ma le matao ia se oe lo mātou atua. E toi whaafawina o mātou loto I lumo lau a fio le nei tahe au. Ia mātou whaasirisili ina lau vi inga, lau mamalu, ma le ava ia te oi mea uma mātou te whaia. Ia inisi tina lo whanoa noa le nei tahe au, whaamawhana ia I lātou. O le tau ia mea uma I sau mai lau a fio. O le malosi e mai a te oi. O le mana e whaawau le whainga malanga e mai a te oi. Mātou te watu ai o luma ma le anganga whaafetai sele. Ma mātou whape ato ia vi ia oi le nei aso. Mātou te manatua oi ma le ava yo mātou loto. Ono lo swafa Yesu. And everybody says, Amen. Ia o le nei lama whai upu e tele na tau loto ina yaso whape nei. But just because we hear it often doesn't mean the truth, the reality and the blessings of God is also gone. Whaamanuia le to lo ilunga o lan tuspa ia, o lo mataala e whatau no. I lana upule mo tātou nei tae au I ia. O le malosi ma le mamalu e whai mo na ofu ia. Wa ata foi o ia yaso lumanai. O tau tala ia ma le poto, o ilona lau whaiva le tū la fono le alofa. O vava ai o ia ia mionga lona ainga. Ele ai foi o ia I mea ai ale pai e. E tūla I mai lana whanau. Ma whawhetai ia te ia. O lana tāne foi. Ua vivi ia te ia. E tō a tele whawhine a mio le lei I lātou. A o oe. O whaasiri siri ina oe I lātou uma. O le matango fie e pepelo lea. O le mea whatau vaa le la le lei. A le whawhine wa matao ia Iova, e vi ia lava o ia. A watu ia te ia le fua o na lima, o ana ngā luenga fōi e vi ia I o ia I whaitutoa. Bene. Ia, whawhitai le tua, le eise me lilo I lau silasila. Mātou te le manatu whaatau waa fōi, wa o fuafuanga ia na e whaia. Pe ia ona mātou whaitau ma o ina mai le amatanga. O le whesoa soani e te tau ai. Tō I lo finangaro ona e te sila atu. E le atu a toa le tamā. Ona e finangaro ai lea e whausia le tina. O le whesoa soani e te tau ai. Ma e whaamanuia le larolangi le nei ona lo lātou hoi tofi. Le lātou pito la au. Le o mai tutonu o ainga o EKALESIA o atunu. Mai tauina ai le whaongaina o tina. Mo le vi inga o lau fio le tua. Tutonu foi o nei EKALESIA foi le vi inga I ate oe. Wa vea I lātou. Mai se I tūpā. Pa pea ona whamoemoeina le tele o atinae. I tutonu o lau EKALESIA. Lea mātou te whawhitai ma vi ia lau fio. Ona o tina uma le atua. E le ngata lai tutonu le nei EKALESIA ia o le atunu atoa foilo mātou atua. Talo ai e iei lau whaamanuianga I lunga ia I lātou. Whaawaulau whaunga ina ia whaawaura au nanga ia te oe. Le nei aswa wa pewau te tala mo ainga uma manatua le tāua. Manatua o mātou ia tina. Ia I tusai ma le lātou pito la au. I tutonu o ainga. Amanuia ia I lātou. I lo suafa Yesu Keristo. And everyone say,
Amen. Aftai. So lau tusi le Filipi lona mata upo e lua. Fai tau ina le fai upo mua mua. Pangata le fai upo sifuru le tasi. Filipi lona mata upo e lua. O le nei a fai ai se wha mawhanawhana i a Keriso. A fai ai se wha matara loto i rea lofa. A fai ai se mafuta whatasi ma le anganga. A fai ai se lofa muti wale ma le loto o lofa. Ina wha atua mai e o touro oli. Ina ia ngata stasio o tau manatu. Ia iate o toure lofa whatasi ma le loto ngata stasi. Ma le mana tu natu le mea e tasi. Awane i whaia se mea e tasi ma le whina wale. Ma le mita fua. A ia tai tasi o tau ma manatu ma le loto mauralo. Ua sili nisi ia te ia. Awane i tai tasi ma wawai ana lava mea. A ia tai tasi ma wawai I mea isi. Kapue lima. E ia te o tau foi rea lava manatu no saya Keriso Yesu. O ia sa winga whatasi ma le atua. E rei manatu ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma le atua. A ua wha mauralo e ia te ia. Ua winga o ia whatasi ma le polonga. Ina ua whaia o ia whapei o se tangata. Na I loa foi o ia ua tino mai I le tangata. O wha mauralo e ia te ia. Wana ana o ina maliu. O le maliu lea I le sātauru. O le mea lawa lea na matua whaia ina ai o ia e le atua. O fua ina atu ai te ia. O le suafa e sili suafa umalava. Ina ia to tuli o tuli vai umalava I le suafa o Yesu. O o le langi. Ma o le lalo langi. Ma o I lalo le lalo langi. Ma ia tau watu e lau whaiva umalava o Yesu Keriso. O le ali lava ia. Ia iu ina vi ia ai le atua le tamaa. Therefore, if there is any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Spirit, if any affection and mercy, fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind let each esteem others better than himself. Let each of you look out not only for his own interests, but also for the interests of others. Let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of men. And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Therefore, God also has highly exalted him, given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven, and of those on earth, and of those under the earth, and that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Hallelujah.
La sa taluai sa whaawau ina I pēr le mata upu o ro talanoa ina I tonu o le tātou EKALESIA. Pēna o talanoa ia sau atuanai I le whawhita uli no me la tasi I lo whapea ona iai I le lalolangi e le ngata I le vaitau le nei ai nā mata mai lava I le whausia ina le lalolangi. E le o muta, e le o ave sea, o le whawhita uli ale o lo whapea ona tau te vai I e tangata ora umma I lunga I le pāneta le nei. This is the root of all evils and the root of temptation and the root of wickedness on earth, right from the beginning of time. Maya le amatanga, o le mata upu lan leo se mata upu tā ua, e te tau na iai se lolongo o talinga e siri lo lotu. O na awhapea tātou te manu malo ma tātou wola, a o ina I le mata upu nei. O le a te lea se suinga I le ngata I lea o manuia o le atua. Tātou te maua le lalolangi le nei. Amene. Sa wa mata maila ia sa taluai o le mata upu nei. The number one evil in the world is pride. Pride. O le loto wha maualunga. Ona la o le te lea o le sese o le whauinga ina e tangata. Ia peo a tonu o ina le nunumi e ama le mawhai ona tineia. Ma vea pea mafua anga e tau teva aima le ilonga le soifua whale anganga, le ilonga le ola alu iluma whale atua. Ona e leo ave esea le foi le whawhita uri lea. As long as we are on earth, as long as the devil is alive, we will continue to face this in our lifetime. Pride was the indication of the devil. O le whamaualunga ta amataina e le ti Apollo. Amene. Peo ne tatou whaitau wai ke nese no me tau po e tolu whai mua e o le lima le ana luatu wai sa tani musu I a Eva I le tala le atua na whai atu ia I la ua o ina na whanau mai ai o ina fo ina mafua ai o na o mai le oti le lalolangi le nei na whai ai le atua mea umai le ai se oti e whaavavau tangata, e whaavavau le ora le lei, e whaavavau le fi le mu, e le aise oti. Ai ina ua, wa ai le whawhine le manei o le fua o le la au, pa mai wana naulo na loto I le fua o le la au, mai una ngalo ai I le poloa inga le atua, ai pule ia I lona loto, o na ai ai lea. And that's where all evil started from. O ina lana amata mai ai. Le lai, e whaita laula Samoa le lua I angasala. Tele ana tausua ai tangata Samoa. Ai leiloa. Ia o tausuanga ana e atangia ai. Ma ali mai e tele me o le mana malama. Ai o le loto wha maualunga. Le whaparangi le dictionary o le mai o le pride is a feeling of self-importance. A tātou tau aveina rale le winga na I o te ilo le whaingo fie ia o na e marmalama ai o na o tangata Samoa ma latou tū maanga o I ngā kongua. Aia. Ta ua lo suafa matai e mawalunga lo suafa matai o le sao le ainga. Amene. O au whiwhiringa uma natu e whau mai le tā ua oe.
O rangona e whau mai le tā ua oe, i lau ai ate oe. Nāna ne whai mai ei Solomona, e sā o ala tangata ia i ona manatu. A o le loto tangata e fuatia e le atua. Amene. O le whawhita aulila. Po le alo tā ua, po le alo maualunga, po le alo sisiri ese, i le lalolangi nei. E ngata le ono futu i lalo nei. That's all. That's it. It will not exceed any longer. E le to iai asas mea. E le o le whawawaulau tā ua. E ngata i lalo nei. E tā lore longo, pa ilo ilo, i ona i lore ua uma. Amene. Peila o le tā ua na, o ma tā upu nei, ia e pangalea, e whale papula tele o na tala noina, ia ma tā upu nei, e whale tā ua tele, whina ngalo ma loto tangata. E sau tala noa la, ila sā taluai, lua taluai. E ngalo ia i tātou, e o whatasi a me lua. O mea ia e o whatasi. E o whatasi le manuia, ma le malaia. E o whatasi le whamaualunga, ma le maulalo. These are things that you can never separate. Pride goes with humility. Blessings comes with curses. A ele manuia e te malaia. A ele whamaualunga e te whamaualalo. Amene. O mea na, e o whatasi a mea ia. Ta tato whaitaura sa taluai. O le whawaiare na ave le atua ia Israelu. Whamaia tala le tuspa ia wa uma o te talo Solomona. Wa la ngona le te talo Solomona le rangi. O na tali mai leo le atua. E le aise me sili o na le matangofie. Pe a tali le atua i lau talo sanga. Sa te talo Solomona e tusa ma le whengainga na o sia e tāwit e lon tamā ma le atua. O te talo le whalongo le lei, sa whafonga le lei le atua. Mai le atua e a Solomona. Wala ngona lau te talo. Ma wa o fili foi. O le a avea le fale lea. Moa. What an amazing response. Tali ale atua le tali atotoa. This house that you have built, it will be my house. A o ona o tau fia le timu e le to e timu le lalolangi. A ona o whatanga ina, e se a kawa e wha o matia le whanua, a ona o mai mala i whanua, a ta talo mai lau nuu, o te langona la lato tau sanga. A ona mea mua ana ta ua le atua, if my people, ta tari le atua e tusa ma le whengainga na o sia, ma apera amo, ma Mose, ia Israelu. O le whengainga, I will be your God, and you shall be my people. Tali le atua e Solomona, if my people who are called by my name, rango le atua tausi whengainga. That he replies according to covenant. Ona tali leo le atua mai ao tau te talo. Ona mea mua la. Even though you are my people, you are required. E ui ao tau tangata o filfilia. Ona mea mua te taunu tau whaia. If my people who are called by my name will humble themselves. First criteria. Pa maulalo tau lotu.
Hallelujah. E mua maulano e lunga lua ka kalo. Au ka koe mua ka kalo a laile a luesele mawalunga. Taurana I loa se mea a mawalunga lo loto e talo le langona e le tua lau talo. You will not hear your prayer. God's basis, God's foundational criteria or principle, humility. Hallelujah. May humble yourselves, pray, seek my face, and then what? Turn from your evil ways. May you fall. But may you know what? Ona o whalongo mai lea li rangi. Hallelujah. Ele ngata e tali. Ele ngata e manuia. Ewe mai e manuia le ele. The land will be healed. Manuia le ele. O le atua la pe ona tātou iloa. Immutable God. Ele li liu ele fesui ia I ele sui. E tu mau mai le amatanga e o le ngataanga. His ways are immutable too. O na ala e tu mau. E le fesui ia. E au ngā tupuranga le finangalo le tua amene. O le finangalo le tua na ave ia Abramo na ala na o ai Mose o na o finangalo na ave ia David. It's the same ways he employs for us today. Hallelujah. Hallelujah. Taua ia o le tūranga lea. O lea lau a tātou wa oina. O le whamaualunga. O le aa leo o angsala uma. O le whamaulalo. O le ki lea te tala I le wha o le tanga lea tua I lunga le lalangi lea. Humility is the key. O le sala neu te muna e whautala la unga po lau matua. Pape ole loto maulano leo talino le sala nei. O le winga le na langa ai Yesu lunga o le sataulu. Meaning of humility is not my will, but thine be done. Hallelujah. E leo rau lotu, a o rau finangalo. Sa o ta ua le amatanga, o le tele le whenumia inga le iai, winga o le whamaulano ma le whamawalunga. O le tele o le tatou whauinga ina le larangi, a e le tau tala soo wha mai ese le loto maulalo le tama. Nanga lava le kamali e loko maulalo e se a whaisa ngakala o le pepelo I o lea mea. Ia pepe savari le mu foi lele e peisi lau savari mai oka I loa kuale loko mau o le makuaka u whase e a o lea mea. O ina lo se tia aire na lo rangi winga nei ma tatou whauinga se sea e le inga ngata siling o dangerous in laingo o kanga file mu. The most dangerous characters or attitudes are the peaceful people. Meaning they hardly talk, but their heart. E ile mena e kuka I kukongo e makaukia. O winga lana e whauinga ai le rangi loto maulano ma le loto ma le whamawalunga. Ma ia e kaukala soa ke loko whamawalunga se se. Ai lo kele ke whamawalunga pepelo. Amene. Amene. O le tala le tuspa ia. E sao alta ngata ia I ona ma whauwhaunga. O le whauinga tonu lama le loto maulano. Lena whaia Yesu Keriso. E leo lo loto, a lo finangalo. Whamawalunga, e leo lo finangalo, a lo loto. Huh? Simple as that.
E whaia le mea te loto iai. E whaia le mea te manatu iai e sao. E whaia le mea tonu I lau wa ai. Vai aku ewa le maa ngai o le fua o le la au. La ngonga le kala ki Apollo. Ngalo le polo inga le kupu le onga mea umalawa. Onga le maa ngai a langa wa ai ma la ngona o lono loto. Papenga maa le whawhika urire ka ko whawhia ngai le lalolangi le nei. Even though we know what the word of God says, but it looks good, seems right, feels okay. O na ngalo ai le fionga le tua. I find me te loto ye, that's pride. According to who? According to God. Amen. Pura la oia wa la rangi free la rangi wa pura la to yo la to mafofonga. Le se tua. Ale ya se tua ya la to, so there's no plumb line e fua ye le olanga. A le EKALESIA. We need to heed what the word of God says. E te tau ana e whafonga mai whalongolongo. O le fua lea o lo so e fua mo lo wora. O le fionga le atua. Amene. Mena me tus pa e se ale EKALESIA Yesu. Penga faila peo au tau lotu e sauma e se le lalolangi e se le EKALESIA. The world is not the church. There are two different entities. E le ma whai o na whai le EKALESIA pe o na whai le lalolangi. O me volana leve vesi ai ma lepe EKALESIA o ngā wa maia mea nge lalolangi. See, the king of the world is the self. Mai mangako lalolangi kau whai ai EKALESIA. A le EKALESIA e pule ai le kua. Awa mai mangako lalolangi me mangako ka ngaka thinking e sili aku la ko mangako le kua. Hallelujah. A whai tau e alesi le tusi le na whai tau nei. Le whata oto na e tolu soma tasi alesi. Pa mai le au papoto le tuspa ia e le la vea le tolu soma tasi to tonu e whata oto. Amene. Ono le tusi le na. E leo tusi e whata tau tina. Ao lu tusi e whata tau le siri ese mare ato toa o le atua. I le soe fua mare olo le tangata. Mela na ele ai maski ngai olo la rangi ngai nga kem whaiong whaia mea ngai kongu markusinga. No one. No one. And this is what the theologians have written. E le ma whai ele ai ki ngai olo la rangi e whainga whatau nu mea ia. But o le tusi e ta ua e wapapea ona wawa aia i le maualunga, ma le maualalo, ma le lautele, ma le siri ese o le pule le atua, ma manuia o le atua. E ma whai ona maua le tangata, pe a ola matau ia te ia. Amen. Me langa e whai ua i wapea ngā le kusi wanga ia ia. Ai ke whiu isu e se ki ngā wapea ngā ke le maua i lalulangi ngai. Amen. Hallelujah. Onda to maina tusi le o tusi nei Paulo le EKALESIA Filipi, EKALESIA Filipi. O le lotu. Fatui le tala le leia Yesu Kristo. Amene. O le na tusi Paulo whawhitai i le EKALESIA. Ese e atangia soifua fale anganga po soifua fale atu i tonu le EKALESIA lea. Ona au vapea ona loka Paulo i to tonu o le fale pui ave me alofa. One church they have helped Paul. Ave me alofa so soani a Paulo. So lan tusi la le tusi whawhitai ai. Ma ave i ei whautuanga i le EKALESIA. I ala e te tau o na lātou whaonga ina. Ina ia maua le whalowhaninga ma le loto ngā tasitasi po o le unity. Hallelujah.
Ia o le tasi anei pese ua fiu le lalolangi, fiu le ekalesia e pepese ai e le maua. Aleluia. Mai le maua lava. E sau ai e suka kuo e le maua se unity le lalolangi le nei. Amene. Le latu se i paulo pe una uta ua mai a whapea o le neia e se whama whanawhana ia ke riso a whai e se whama tala loto i le lofa i whai upo mua na e wha. I o tau ala lofa i o tau i ngata stasi o tau manatu i o tau alofa whaatasi mo loto ngata stasi manatu natu le mea tasi. Hallelujah. Oka ke fiu e le maua se kasi. So le instruct ele apostolo le EKALESIA. O mara fa po ribe pa wa le o le awala e mafai o na maua i le unity. This is the only way. Ele o mara fa po lima fa mai le apostolo. Let this mind be in you. Asao. Aya. Pa mai ia te o tou lea manatu. Let this mind, let this attitude, let this heart. Ia le loko le ia mangaku le ia mafaufau le. Le sa ia ke riso Yesu i va peona i tutonu ia te o tau. Wa pau ale o awana e mawai le ora sofa tasi pa le ora ngatastas. Hallelujah. Pawalea. Ia te o tau foi lea lava manatu sa ia ke riso Yesu o ia sa excuse me. O ia sa winga fatasi male atua. Ele i manatu ia o se mea faoa. Ina ia tusa lava o ia male atua. A ea. A ua wha maulalo e ia te ia. Ua winga o ia fatasi male polonga. Ina ua whaia o ia whapei o se tangata. The only way pau ale o wala e mawai le whaalwhaninga ia po unity i le EKALESIA Yesu le larolangi le nei. E lotu maulalo. E leo le kaukara. E leo le winga file mu. Ku ua mangaku. Ai whai me whamai kuspaia. Hallelujah. Hallelujah. Ka amaka o ka whaiwhe au o ka ngalue ka mawhai e mai se unity ko Kongo EKALESIA. Leo a korus fuka usanga e leise mea. E o. Mai le pasipola. E o. E o lea ka ua whai a ngisi. E ka ua whai aku a umai whonga ua lua e ape e kolu ia tino. E siri aku whewai a i ngai lo leo mai watasi. E le o le tatalo e tasi ai le tino. E le o le tatalo. O ka fiu i ka kalo. Maulalo. Kalanga kuspaia. O le loto maulalo. Tu le me sili lo loto, tu le me sao lo vai. Ai fai le me fai mai ele fionga le tua. Hallelujah. Pau ale o le awala. O le vaenga nane o le tuspaia e ta ua le au theologian, se ka ua le kenosis. O le upu a eleni lea. E ave le mo le me ka o le self-emptied. Mai lai fai upu e 5 fitu. O le winga atoa na o le tala Paulo. That Christ have emptied himself. Kenosis. E mai ua matua ai wa ave se uma me uma. O le winga la fa eleni.
His deity as God was never changed. Hallelujah. Ele ia vesea longa I tua. O le pule ma mea uma e tu mau I le atua. Lana le au nanga na raio na fio mai le larangi nei. Na vese uma. Hallelujah. Ai pule ai le atua. So o le winga lana fai upu na lima. Taua ia mai, let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in a form of God did not consider it robbery to be equal with God. It's in taua. Po le ane maua lunga o lo suafa mataina iai. Amen. Afa pea o oe o se kerisiano. O le mea mua tauna iloa. E maua lunga atu le atuana ilo lo suafa makai. E ifo lo suafa makai. E ko kuri lo suafa makai. I le pule ao le atua. O rona winga la. A e fia mana e manuia lo a inga I lo teita inga. E tu una mea te manatu ai. A e fai le mea fai mai le atua. O na manuia leo lo a inga. E manuia lo no fua inga. E manuia foi. I le veo oe mataitai le a inga. Amene. Amene. O le whawhita hauri lana na. E le mua le suafa makai. E aunga le suafa makai. I le pule ao a Yesu Keriso. Pei ona o tā ua pule I le sata luai. E le ai ma se pule. E tu ina atu ia te oe au noa ma le ao le atua soifua. O ke ua te roa lava le manama le aturanga. Amene. O pule uma o pule mai le atua. Po le are au waranga e sao ai kongu ke pule loa o le pule o le mea le atua ele sau mea. Ele se mea tau ainga. A o anga e oki ngai alu ai koe kuwa le pule koe meisesi ka malo e pule. Amene. Ele se mea tau ainga o mea le atua. Ai au ina le fionga pa ia le atua o le pule na watu le pule mo le mea mi o tonu. Fai mea tonu. A lofa ma winga o le atua soifua. A pule sa wā le a lofa le a mi o tonu. E fasala ina ma e o mai le mala. Pe a whape nā pule. Ka ua I o le mamana mai mea ia. Mai leo le tala Paulo. Ua matua I sa saaina ese, ave ese uma le mamalu whaale atua ia Yesu Keriso. Mena ua whaonga ina upuna ona e le lava le ngana whaparangi e whamatala ina ai le humility po le loto mawalalo e tusa ma le sila le atua soifua. But that's what humility is all about. Le whamatala e Paulo le tusina a Filipi. Pe upu e lima e o le fitu. He emptied himself, even though he was God. O le pule ma le manana watu le tuana ave se ina ia ngā wai mwhātau nuina le fina ngalo le tamaa. Hallelujah. Lea la o tau lungo le sa tauro lea, e leo lo roto a o lo fina ngalo, meaning I humble myself. Pa maulano lo roto ia choe, e sili lau pule na ilo se mea ia tia. Melana le fa winga I fa perta tu launga o le loto maulano e le o lo loto a o lo finangalo. O le loto mawalunga e le o lo finangalo a o lo loto. Hallelujah. Hallelujah. Mena fa me Yesu Keriso. Yo to o mai a tau o to umo e tinga ina ma mafatia I avenga. O awe malolo ai o to.
kasi ale a venga e whapea o ngā makua i mawhakia i kako. O kako mangaku. Le taunu. Amene. O tātou miti. E le taunu. O tātou ngā luenga. E le a wau. Maia. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. Ioto wamoina la wamo, ma ioto fa awa o ia te au, awa o leanga malu ma le loto maulalo, ona maua le o tau le malo longa o tau wanganga. Hallelujah. May Yesu learn from me. I am the model. O au o le whātaitai. Hallelujah. O au o le whātaitai o le mea o le loto maurano. O au lowly in heart. Hallelujah. So the basis is the key to redemption. Po o le key o le whaolatanga o Yesu. O le mara o whaolatanga o Yesu. O le whāteita inga o le loto maulano o Yesu Keriso. Hallelujah. Pe iau na whaonga ina fo ila sataluai. A mo ia e loto maulano. A wai o la tau le palo le langi. Whengo fie ielo na wingo le malo le langi rei mas whamawurunga iai. Na o tangata loto maulalo. Hallelujah. Na o tangata na lato whaitau, ma lato usta ia, mga wai le fionga le tua. E uia na mawalunga le awa o ina, e uia na mawalunga le whaia ina, e uia na telele o le lalangi nei, e uia i lea malea, ai na tuu ai lalo o na e te awa i le na whaia mea umalava. That's what humility is all about. Si o me uma ia e tātou te maua, e ei le whatananga le atua ia te oe. Ai whamaita la tu spa ia e whamasino ina i tātou i me uma tātou te whaia. Ai a whapea siri ane mea ia i lo le atua, te le alfa le tonu. Me foi na ia o Yesu Keriso a siri lo walofa lo tamama lo tina e lea o ngā oe moa. E leo awa o maritu spa ia e aua ki alofa i o mākua le ai. A oro a o la fionga le atua e siri lo walofa i le atua. Hallelujah. O le alima ka upunga e fai tete le atua na ea o ele tuspo ia idolatry. E le ai sesi e sili ane i lo le atua na fai le langi ma le langi ma mea uma. So o alei o tatou matua. E onga lava e tele nisi le fia le onga na, but that's what God says. A sili lo alofa lo tamama lo tinai le o ngā oe moa. And Jesus is talking about o ai siri atu i o matua. Amene. Amene. Hallelujah. Tatu waira le tara tu spa ia e tusa. Wana na fionga pa ia. Pere mau. Pata oto rufu rua. O le tau i o le wha maulalo ma le matau i a Iova o le a. O le oloa lea ma le vi inga. Ma le ora. Hallelujah. E fia paumea. E fia ola. E fia manuia. Hallelujah. Ma o le kauinga le loko maulano. Ke maua le oroa. Ki re makiwa. Ai ke ola. Mai vi ia oe le tua soifua. E rango Iova i e puapua ngatia. Ai lafo tuina e wa meo leanga i to ele se se kusi lea. Is that the one?
147. Mai lestus. Hallelujah. O se wha mawalunga o ia ia e wha maulalo ina lea. Au se wha maulalo o ia ia e wha mawalunga ina lea. That's what Jesus says. O talana Yesu. Ia waka wa ai. Ia waka kausanga nge ongo suluiwa kausanga uka ola ile laurangi nge. Waka wa ai le reality o whai upu lea. Le eis ka ngaka wha mawalunga e wha wawau. Le eis ka ngaka wha mawalunga e ora manguia pea. Amene. Lesis mau. Isaia. Na whaia ia mea uma e o lima. Sa iai lava ia mea uma. O whetalai mai ai ova. A o le nei tangata o te vai iai. O e ua wha maulalo ma le loto tinga o leo nga tete foi i la upu. Mai le tua ia Isaia whai a Israelu. O mea uma le langi ma le lalolangi o le ea o le ele o mea uma o whaia. Ai kasi ale mea o ke li liwai ma o whalongo o le kangaka e maulalo le loko. Isn't it amazing? Kangaka e maulalo le loto o manga tete i la upu. Mahava i le upu o le atua. Tau whaetu lau tala i le amatanga o le series nei. O le whawhita uri o mata upu i le ama sisi o kākou le la veai. It is a daily exercise to check our hearts and check our lives. O le kākou matawhai oile ia so uma. Ina ia tātou i loa. Ia le tāua o upu nei o il soifua mo le tātou ola. Ina ia tātou whai tete. Ina ia awani i mawai i tātou. Hallelujah. Last one. Ina wha maulolo ia i luma o le ali. Ona wha maulunga inga lea o tau e ia. Hallelujah. You want to be elevated, you want to be raised. I le tua. Humble yourself and the Lord will lift you up. Hallelujah. Tātou wha maulalo i luma o le tua o na si tia le tua oe. It doesn't matter where you are. It doesn't matter what you're facing. Po a whawhita uri a e loa maulalo lo loto i luma o le tua. E te vai va venga le tua i loto i fua mo lo wola. Amen. Humility means not my will, but thine be done. E leo lo loto, e leo lo mawhauwhau, e leo mea o te iloa, a o lo finangalo le tua. Ia whaia lea. Pamanuia le tua ia te oe. E le tai au. Tātou tūlai mo le wha mai e ino le tātou sauninga. Tātou pesi. Liu liu alo mai o fofona Yehova o sabaota ilau au au na salamo mayanga sa see
Whawhitai le tua. Le awanoa mātou te tāpua i ai. O tangata o lau EKALESIA o lau whanau i le nei asu. Whamuna tuina fo i le laurangi i le tāua o tina. Whawhitai wana e whaia ama lou mautinoa le tāua o i lātou i au fuafuanga lo mātou atua. Tai mo lau a fionga pa ia e ao mai ia i mātou. Tāloa i le nei tai ao. Le ngā luenga lo wanganga pa ia i whina ngalo mo mātou lotu. Le ngata le nei EKALESIA o e uma o maua mai le nei whaasara lau. Ia mai ia i mātou le lama manatu sa ia te oe ke riso Yesu. Na e a fio mai. Ma e sa saalo so i fua ina ia whapea. Ona whatau no ina. Le fina ngalo o lo tamai. Le whaolatanga o le lalolangi anga sana. Fesoa soani mai ia i mātou. Ina ia whapea ona iai le anganga, le loto, le manatu ia i mātou. Ina ia mātou sāwa vali e tusa mau wala ia mātou sāwa vali e tusa mau manatu. Ai le o mātou loto o le tu. Fesoa soani mai. A mātou tā ape fo i le nei asu. A pea ona whao wau pea le moli mawina e lo nganga pa ia i o mātou loto. Le tā ua o lau a fionga pa ia. Ina ia mātou whaia e tusa malo finangalo. Whamanuia mai lau a fio. Ia i mātou uma, ainga uma o le nei EKALESIA ma e o whalongolongo o le nei tā upu. Mana tua foisa o mātou atunu o Samoa i loa ao pui pui leo leo. Ia iai i lunga le mātou atunu o le tu. Le talo i tai uma i le ngata o le maloa o EKALESIA. Ia iai le avanoa e ai aina ai i lo wanganga pa ia. Ia tai uma le tua. Ina ia whaia lau ami o tonu ai leo le ami o tonu o le tangata. Ia whaia lau finangalo. Ia mātou fina finau i mea le leia e siri le lofa o e le tua i lunga o mātou tangata. Waulo a ao whamanuia. Waulo a lofa i lunga i a Samoa le atu. Fo i le vi inga i a te oe le nei tai ao. Ono lo suafa Yesu. And everyone say, Amen.